Así suena mi acordeón, con cuerdas y maracas, por radiogirón.net, la emisora del ecuatoriano ausente. La emisora del ecuatoriano ausente. Presenta a Jimmy, el aventurero del Ecuador, con mucho cariño y sabor ecuatoriano. Este sábado 3 de julio del 2021, 8 de la noche Estados Unidos, 19 horas de Ecuador. En vivo tocando sus canciones inéditas. Acompáñanos en todas nuestras plataformas y redes sociales de Radio Girón. El destino fue culpable para darte razón y quererte con el alma hasta llegarte a adorar. Vamos Yago Pérez, vamos al CNE, vamos a rechazar el fraude electoral. Jimmy, el aventurero del Ecuador, con mucho cariño y sabor ecuatoriano.